Pennod 9. Gwrando, Israel, yr wyt ti yn myned heddiw dros yr Iorddonen hon, I fynedu mewn I berchenogi cenhedloedd mwy a chryfach na thi, dinasoedd mawrion a cheirog hyd y nefoedd. Pobol fawr ac uchel, meibion anac, yr rhai a adnabiost ac y clywais ti ddywedyd amdanynt, pwy a saif o flaen meibion anac. Gwybydd gan hynny heddiw fod yr arglwydd dy Dduw yn myned trosodd o'th flaen di, yn dan ysol. Efe a'i difetha hwynt, ac efe a'i darostwng hwynt o'th flaen di, felly y gyrru hwynt ymaith ac y difethu hwynt yn fuan, megis y llefarodd yr arglwydd wrthyt. Na ddywed yn dy galon wedi gyrru o'r arglwydd dy Dduw hwynt allan o'th flaen di, gan ddywedyd, am fy nghyfiawnder y dygodd yr arglwydd fi I feddiannu'r tir hwn, ond am aniwioldeb y cenhedloedd hyn, y gyrodd yr arglwydd hwynt allan o'th flaen di. Nid am dy gyfiawnder di, nac am uniondeb dy galon, yr wyt ti yn myned I feddiannu ei tir hwynt, ond am aniwioldeb y cenhedloedd hyn, y bwrw yr arglwydd dy Dduw hwynt allan o'th flaen di, ac cyflawni'r gair a dyngodd yr arglwydd wrth dy dadau, wrth Abraham, wrth Isaac, ac wrth Jacob. Gwybydd dithau, nad am dy gyfiawnder dy hun yr hoddes yr arglwydd I ti y tir daionus hwn i'w feddiannu, canys pobol wargaled ydych. Meddwl, ac nac anghofia pa fodd y digiaist yr arglwydd dy Dduw yn yr anialwch, o'r dydd y deithost allan o dir yr aifft, hyd eich dyfod i'r lle hwn, gwrthryfelgar fuoch yn erbyn yr arglwydd. Yn Horeb hefyd y digiaswch yr arglwydd, a digiodd yr arglwydd wrthych i'ch difetha. Pan eithim I fyny i'r mynydd I gymryd y llechau meini, sef llechau y cyfamod, yr hwnna wnaeth yr arglwydd a chwi. Yna yr arhoais yn y mynydd 20 niwrnod a 20 nos, bara ni fwyteais a dwfr ni dyfais. Archoddes yr arglwydd ataf y 2 lech faen wedi ei hysgrifennu a bys Duw, ac arnynt yr oedd yn ôl yr holl eiriau a lefarodd yr arglwydd wrthych yn y mynydd, o ganol y tân, a'r ddydd y gymanfa. A bu, ymhen y 20 niwrnod a'r 20 nos, roddi o'r arglwydd ataf y 2 lech faen, sef llechau y cyfamod. A dywedodd yr arglwydd wrthyf, cyfod, dos oddi yma I weired yn fuan, canys ymlygrodd dy bobl, yr rhai addygaist allan o'r aifft, ciliasant yn ebrwydd o'r ffordd a orchmynais iddynt, gwneithant iddynt ei hun ddelw dawdd. A llefarodd yr arglwydd wrthyf gan ddywedyd, gwelais y bobl hyn, ac wele, pobl wargaled ydynt. Paid a mi ei distriwiaf hwynt, ac a ddileiaf ei henw hwynt oedd ei tan y nefoedd, ac a thwnaf di yn genedl gryfach ac amlach na hwynt hwy. A mi a ddychwelais ac a ddeithim I weired o'r mynydd, a'r mynydd oedd yn llosgi gan dan, a 2 lech y cyfamod oedd yn fy nwylo. Edrychais hefyd ac wele, pechasech yn erbyn yr arglwydd eich Duw, gwneithech I chwi lo tawdd. Ciliasech yn fuan o'r ffordd a orchymynasau yr arglwydd I chwi. A mi ymeflais yn y 2 lech, ac ei teflais hwynt o'm dwylo, ac ei torais hwynt o flaen eich llygaid. A syrthiais ger bron yr arglwydd fel y waith gyntaf, 20 niwrnod a 20 nos, ni fwyteais fara ac nid yfais ddofr, oherwydd eich holl bechodau chwi, yr rhai a bechasech, gan wneithir dregioni yng ngolwg yr arglwydd i'w ddigio ef. Canys ofnais rhag ysoriant ar dig trwy'r rhai y digiodd yr arglwydd wrthych i'ch dinistrio chwi. Eto, gwrandawodd yr arglwydd arnaf y waith honno hefyd. Wrth Aron hefyd y digiodd yr arglwydd yn fawr i'w ddefetha ef, a mi aweddiais hefyd dros Aron y waith honno. Eich pechod chwi hefyd yr hwnna wneithoch, sef y llo, ac ymerais ac ei llosgais yn tân, curais ef hefyd gan ei falirio yn dda, nes ei falu yn llwch, a bwriais ei lwch ef i'r afon oedd yn disgyn o'r mynydd.
o fewn Tabera hefyd ac o fewn Massa, ac o fewn beddau'r blys yr oeddech yn digio'r arglwydd. A phan anfonodd yr arglwydd chwi o Cades Barnea, gan ddywedyd, ewch i fyny a meddiennwch y tir rhwng yr oddais i chwi, y ran ni fydd haswch i air yr arglwydd eich Duw. Ni chredaswch hefyd iddo, ac ni wrandawswch ar ei lais ef. Gwrthryfelgar fuoch yn erbyn yr arglwydd y dydd yr adnabu ymchwi. A mi asyrthiais ger bron yr arglwydd 20 niwrnod a 20 nos, fel y syrthiaswn o'r blaen, am ddywedyd o'r arglwydd y difetha i chwi. Gweddiais hefyd ar yr arglwydd a dywedais, arglwydd dduw, na ddifetha dy bobl, a thetifeddiaeth a waredaist yn dyfawredd, yr hwn a ddygaist allan o'r aifft a llaw gref. Cofia dy weision, Abraham, Isaac a Jacob, nac edrych ar galedrwydd y bobl hyn, nac ar ei drigioni, nac ar ei pechod. Rhag dywedyd o'r wlad y dygais ni allan ohoni, o eisiau gallu o'r arglwydd ei dwy'n hwynt i'r tir a addawsau efe iddynt, ac o'i gas arnynt, y dig efe hwynt allan, i'w lladd yn yr anialwch. Eto, dy bobl di a thetifeddiaeth ydynt hwy, yr rhai a ddygaist allan yn dyfawr nerth, ac ath estynedig fraich. Penod 10. Yr amser hwnnw y dywedodd yr arglwydd wrthyf, na ddi ti ddwy lech faen fel yr rhai cyntaf, a thred i fyny ato fi i'r mynydd a gwna i ti arch bren. A mi ysgrifennaf ar y llechau y geiriau oedd ar y llechau cyntaf, yr rhai adoraist, a gosod dithau hwynt yn yr arch. Yna gwneithim arch o goed sitim, ac aneddais ddwy lech faen fel yr rhai cyntaf, ac a eithim i fyny i'r mynydd ar ddwy lech yn fy llaw. Ac efe ysgrifennodd ar y llechau fel yr ysgrifen gyntaf, y dengair a lefarodd yr arglwydd wrthych yn y mynydd, o ganol y tân, yn nydd y gymanfa, a'r choddes yr arglwydd hwynt ata fi. Yna y dychwelais ac y deithim i weired o'r mynydd ac osodais y llechau yn yr arch, yr honna wneithwn, ac yno y maent, megis y gorchmynodd yr arglwydd i mi. A meibion Israel a eithant o Biroth meibion Jacan i Mosera. Yno y bu farw Aaron, ac efe agladdwyd yno, ac Eliasar ei fab a offeriadodd yn ei le ef. Oddi yno yr eithant i Gydgoda, ac o Gydgoda i Jotbath, tir afonydd dyfroedd. Yr amser hwnnw yn eilltuodd yr arglwydd lwyth lefi i ddwy'n arch cyfamod yr arglwydd, i sefyll ger bron yr arglwydd i wasanaethu ef, ac i fendigo yn ei enw ef, hyd y dydd hwn. Am hynny, ni bydd rhan i lefi, nac etifeddiaeth gyda'i frodyr. Yr arglwydd yw ei etifeddiaeth ef, megis y dywedodd yr arglwydd dy Dduw wrtho ef. A mi ar hoes yn y mynydd 20 niwrnod a 20 nos, fel y dyddiau cyntaf, ac gwrandawodd yr arglwydd arnaf y waith hon hefyd, ni ewyllysiodd yr arglwydd dy ddifetha di. A dywedodd yr arglwydd wrthyf, cyfod, dos i'th daith o flaen y bobl, fel yr elont i mewn ac y meddianont y tir, yr hwn a dyngais wrth ei tadau ar ei roddi iddynt. Ac yr awr hon, Israel, beth y mae'r arglwydd dy Dduw yn ei ofyn gennyt, ond ofni yr arglwydd dy Dduw, archodion ei holl ffyrdd a'i garu ef, a gwasanaethu yr arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, cadw gorchymynion yr arglwydd a'i ddeddfau, yr hair wyf yn ei gorchymyn i ti y dydd hwn, daioni i ti. Wele, y nefoedd a nefoedd y nefoedd ydynt eiddo yr arglwydd dy Dduw, y ddeiar hefyd, a'r hyn oll sydd ynddi. Yn unig ar dy dadau di choddes yr arglwydd ei serch, gan ei hoffi hwynt, ac efe awnaeth ddewis o'i had ar ei hôl hwynt, sef ohonoch chwi, o flaen yr holl bobloedd, megis heddiw y gwelir. Enweidwch chwithau ddienweidiad eich calon, ac na chaledwch eich gwar mwyach. Canis yr arglwydd eich Duw chwi, yw Duw y diwiau,
ac arglwydd yr arglwyddi. Duw mawr, cadarn ac ofnadwy, hwn ni dderbyn wyneb ac ni chymer wobr. Hwn a farnar am ddifad a'r weddw, ac sydd yn hoffi'r dieithr, gan roddi iddo fwyd a dillad. Hoffwch chwythau y dieithr, canes dieithriaid fuoch yn hir yr aifft. Yr arglwydd dy Dduw a ofni ac ef a wasanaethu, wrth o ef hefyd y glynu, ac yw enw ef y tyngu. Efe yw dy fawl, ac efe yw dy Dduw, hwn a wnaeth i ti y mawrion a'r ofnadwy bethau hyn, rhai a welodd dy lygaid. Dy dadau a eithant i weired i'r aifft yn 10 enaid a 30, ac yr awr hon yr arglwydd dy Dduw a wnaeth di fel ser y nefoedd o luasogrwydd. Pennod 11. Car dithau yr arglwydd dy Dduw a chadw ei gadwraeth ef a'i ddeddfau, a'i farnedigaethau, a'i orchymynion byth. A chydnabyddwch heddiw, canes nid wyf yn ymddiddan a'ch plant, rhai nid adnabiant ac ni welsant gerydd yr arglwydd eich Duw chwi, ei fawredd, ei law gref, a'i fraich estynedig. Ei arwyddion hefyd a'i weithredoedd, rhai a wnaeth efe yng nghanol yr aifft, i Pharo brenin yr aifft ac i'w holl dir. Ar hyn a wnaeth efe i lu yr aifft, i'w feirchef ac i'w gerbydau. Y modd y gwnaeth efe i ddyfroedd y môr coch lenwi dros ei hwynebau hwynt, pan oeddynt yn ymblid ar eich ôl, ac y difethodd yr arglwydd hwynt hyd y dydd hwn. Ar hyn a wnaeth efe i chwi yn yr anialwch, nes eich dyfod i'r lle hwn. Ar hyn a wnaeth efe i Dathan ac i Abiram, meibion Eliab, mab Riwben, y modd yr agorodd y ddaear ei safn, ac ei llyncodd hwynt a'i teuluoedd, a'i pebyll, a'r holl olyd oedd ganddynt ymysg holl Israel. Eithir eich llygaid chwi oedd yn gweled holl fawrion weithredoedd yr arglwydd, rhai a wnaeth efe. Cedwch chwythau bob gorchymyn yr ydw i fi'n ei orchymyn i chwi heddiw, fel y byddoch gryfion, ac yr eloch i mewn, ac y meddiannoch y tir yr ydych yn myned trosodd iddo i'w feddiannu. Ac fel yr estynoch ddyddiau yn y tir, hwn a dyngodd yr arglwydd i'ch tadau, ar ei roddi iddynt, ac i'w had, sef tir yn llifeirio o laeth a mêl. Oherwydd y tir yr wyt yn myned iddo i'w feddiannu, nid fel tir yr aifft y mae, hwn y deithoch allan ohono, lle yr heiaist y had ac y dyfrheaist ath droed, fel gardd lysiau. Ond y tir yr ydych yn myned trosodd iddo i'w feddiannu, sydd fynydddir a dyffryndir, yn yfed dwfr o law y nefoedd. Tir yw hwn y mae'r arglwydd dy Dduw yn ei ymgeleddu. Llygaid yr arglwydd dy Dduw sydd bob amser arno, o ddechreuad y flwyddyn, hyd ddiwedd y flwyddyn hefyd. A bydd, os gan wrando y gwrandewch ar fy ngorchymynion, yr hair ydw i fy'n ei gorchymyn i chwi heddiw, i garu yr arglwydd eich Duw ac i wasanaethu a'ch holl galon ac a'ch holl enaid, yna yr hoddaf law i'ch tir yn ei amser, sef y cynnar law a'r diweddar law, fel y casglech dy yd a thwyn ath olew, a'r hoddaf laswellt yn dyfaes i ddannifeiliaid, fel y bwytaech ac y ddigoner. Gwiliwch arnoch rhag twyllo eich calon, a chilio ohonoch a gwasanaethu diwiau dieithr ac ymgrymu iddynt, ac enynnu diclonedd yr arglwydd i'ch erbyn, a chau ohono ef y nefoedd fel na byddo glaw, ac na roddo y ddeiar eich nŵd, a'ch difetha yn fuan o'r tir hwn y mae'r arglwydd yn ei roddi i chwi. Am hynny, gosodwch fy ngeiriau hyn yn eich calon, ac yn eich meddwl, a rhwymwch hwynt yn arwydd ar eich dwylo, a byddant yn rhagtalau rhwng eich llygaid. A dysgwch hwynt i'ch plant, gan grybwyll amdanynt pan eisteddych yn dy dŷ, a phan rodiech ar y ffordd, pan orweddych hefyd, a phan godych. Ac ysgrifenna hwynt ar bys dy dŷ, ac ar dy byrth, fel yr amlhao eich dyddiau chwi, a dyddiau eich plant chwi,
ar y ddaear, yr honna dyngodd yr arglwydd wrth eich tadau am ei rhoddi iddynt, fel dyddiau y nefoedd ar y ddaear. Canis os gan gadw y cedwch yr holl orchmynion hyn yr hair ydw I fi'n ei gorchymyn I chwi i'w gwneithir, I garu'r arglwydd eich Duw, I rodio yn ei holl ffyrdd ef, ac I lynu wrtho ef, yna ygyr yr arglwydd allan yr holl genhedloedd hyn o'ch blaen chwi, a chwi a feddiennwch genhedloedd mwy a chryfach na chwi. Pob man y sathro gwadyn eich troed chwi arno, fydd eiddo chwi. O'r anialwch, a Libanus, ac o'r afon, sef afon Eufrates, hyd y môr eithaf, y bydd eich terfyn chwi. Ni saif gŵr yn eich wyneb, eich arswyd a'ch ofn a rydd yr arglwydd eich Duw ar wyneb yr holl dir, yr hwn y sathroch arno, megis y llefarodd wrthych. Wele, rhoddir ydw I fi o'ch blaen chwi heddiw, fendith a melltith. Bendith, os gwrandewch ar orchmynion yr arglwydd eich Duw, yr hair ydw I fi'n ei gorchymyn I chwi heddiw, a melltith, oni wrandewch ar orchmynion yr arglwydd eich Duw, ond cilio ohonoch allan o'r ffordd yr ydw I fi'n ei gorchymyn I chwi heddiw, I fyned ar ôl diwiau diethyr, yr rhai nid adnabuoch. Bydded gan hynny, pan ddygo yr arglwydd dy Dduw di i'r tir yr ydwyt yn myned iddo i'w feddiannu, roddi ohonot y fendith ar fynydd Garisim, a'r felltith ar fynydd Ebal. Onid yw yr ai hyn o'r tu hwnt i'r Iorddonen, tua'r lle y machludar hael, yn hir y Cananeaid, yr hwn sydd yn trigo yn yr hos ar gyfer Gilgal, ger llaw gwastadedd More. Canis myned yr ydych dros yr Iorddonen, I fyned I feddiannu'r tir y mae'r arglwydd eich Duw yn ei roddi I chwi, a chwi a'i meddiennwch, ac a breswyliwch ynddo. Gwyliwch chwithau, a mwneithir yr holl ddeddfau a'r barnedigaethau, yr hair ydw I fi yn ei rhoddi o'ch blaen chwi heddiw. Pennod 12. Dyma'r deddfau a'r barnedigaethau yr rhai a wyliwch ar ei gwneithir yn y tir a rydd arglwydd ddiw dy dadau I ti i'w feddiannu, yr holl ddyddiau y byddwch fyw ar y ddaear. Gan dinistriwch yr holl fannau, yr rhai a gwasanaethodd y cenhedloedd rydych chwi yn ei meddiannu, ei diwiau ynddynt, ar y mynyddoedd uchel ac ar y bryniau a than bob pren gwyrddlas. Drychiwch hefyd ei hallorau hwynt, a thorwch ei colofnau hwynt, a llosgwch ei llwynau hwynt a than, a thorwch gerfiedig ddelwau ei diwiau hwynt, a dinistriwch ei henwau hwynt o'r lle hwnnw. Na wnewch felly i'r arglwydd eich Duw, ond y lle a ddewiso yr arglwydd eich Duw o'ch holl lwythau chwi, I osod ei enw yno, ei drigfa ef a geisiwch, ac yno ydeiwch. A dygwch yno eich poeth offrymau, a chaberthau, a'ch degymau, ac offrwm dyrchafael eich llaw, eich addunedau hefyd, a'ch offrymau gwirfodd, a chyntafenedig eich gwartheg a'ch defaid. A bwytewch yno ger bron yr arglwydd eich Duw, a llawenhewch ym mhob dim yr rhoddodd eich llaw arno, chychwi a'ch teuluoedd, yn yr hyn y fendithiodd yr arglwydd dy Dduw. Na wnewch yn ôl yr hyn oll yr ydym ni yn ei wneithir yma heddiw, pob un yr hyn fyddo uniawn yn ei olwg ei hun. Canis ni ddeithoch hyd yn hyn i'r orffwysfa ac i'r etifeddiaeth, yr hon y mae'r arglwydd dy Dduw yn ei rhoddi I ti. Ond pan eloch dros yr Iorddonen, a thrigo yn y tir yr hwn y mae'r arglwydd eich Duw yn ei roddi yn etifeddiaeth I chwi, a phan roddo lonydd I chwi oddi wrth eich holl elynion o amgylch, fel y preswylioch yn ddiogel. Yna, y bydd lle wedi i'r arglwydd eich Duw, ei ddewis iddo, I beri i'w enw aros ynddo. Yno, y dygwch yr hyn oll yr ydw I fi yn ei orchymyn I chwi, sef eich poeth offrymau a chaberthau, eich degymau a dyrchafael offrwm eich llaw, a'ch holl ddewis addunedau, yr rhai a addunedoch i'r arglwydd.
A llawenhewch ger bron yr arglwydd eich Duw, chwi a'ch meibion, a'ch merched, a'ch gweision, a'ch morynion, a'r lefiad a fyddo yn eich pyrdd chwi, canys nid oes iddo ran nac etifeddiaeth gyda chwi. Gwylia arnat rhag poeth o ffrymu ohonot dy boeth o ffrymau ym mhob lle ar awelich. Ond yn y lle a ddewiso yr arglwydd o fewn un o llwythau di, yno yr offrymu dy boeth o ffrymau, ac y gwneir hyn oll yr ydw I fi yn ei orchymyn I ti. Hynny, ti ag ei ladd a bwyta cig yn ôl holl ddymuniant dy galon, yn ôl bendith yr arglwydd dy Dduw, yr hon ar rydd e fe I ti, yn dy holl byrth, yr aflan a'r glân a fwytu ohono, megis o'r iwrch a'r carw. Ond na fwytewch y gwaed, ar y ddaear y tywelltwch ef, fel dofr. Ni elli fwyta o fewn dy byrth ddegfed dy yd, na thwin, nath olew, na chyntafanedig dy wartheg, na ddefaid, nath holl addunedau yr haia addunech, nath offrymau gwirfodd, na dy'r chafael offrwm dy law. Ond o flaen yr arglwydd dy Dduw y bwytau hwynt, yn y lle a ddewiso yr arglwydd dy Dduw. Ti, ath fab, ath ferch, ath was, ath forwyn, ar lefiad a fyddo yn dy byrth di. Llawenicha ger bron yr arglwydd dy Dduw yn yr hyn oll yr estynech dy law arno. Gwylia arnat rhag gadael y lefiad, tra fyddech byw ar y ddaear. Pan heleitho yr arglwydd dy Dduw dy derfyn di, megis y dywedodd wrthyt, os dy wedi bwytaf gig, pan ddymuno dy galon fwyta cig, yn ôl holl ddymuniad dy galon y bwytau gig. Os y lle a ddewisodd yr arglwydd dy Dduw I roddi ei enw ynddo, fydd pell oddi wrthyt, yna lladd oth wartheg ac oth ddefaid, yr rhai a roddodd yr arglwydd I ti, megis y gorchmynais I ti, a bwyta o fewn dy byrth wrth holl ddymuniad dy galon. Eto, fel y bwytair yr iwrch a'r carw, felly y bwytai ef, yr aflan a'r glân a'i bwytu yn yr un funud. Yn unig, bydd sicr na fwytaech y gwaed, canys y gwaed yw yr einioes, ac ni chai fwyta yr einioes ynghyd â'r cig. Na fwyta ef, ar y ddaear y tywelltu ef fel dofr. Na fwyta ef, fel y byddo daioni I ti, ac I ddfeibion ar dy ôl, pan wnelych yr uniawn yng ngolwg yr arglwydd. Eto, cymer dy gysegredig bethau yr rhai sydd gennyt, a thaddunedau, a thred i'r lle a ddewiso yr arglwydd, ac offrymad y boeth offrwm, y cig a'r gwaed, a'r allor yr arglwydd dy Dduw, a gwaed dy aberthau a dy welltir wrth allor yr arglwydd dy Dduw, a'r cig a fwytei di. Cadw a gwrando yr holl eiriau hyn yr ydw I fi yn ei gorchymyn I ti, fel y byddo daioni I ti, ac I ddfeibion ar dy ôl byth, pan wnelych yr hyn sydd dda ac uniawn yng ngolwg yr arglwydd dy Dduw. Pan ddinistrio yr arglwydd dy Dduw y cenhedloedd, yr rhai rwy ti yn myned atyn sy'n meddiannu, oth flaen di, a dyfod ohonot yn ei lle hwynt, a phreswylio yn ei tir hwynt. Gwylia arnat, rhag ymfaglu ohonot ar ei hôl hwynt, wedi ei dinistrio hwynt oth flaen di, a rhag ymorol am ei diwiau hwynt, gan ddywedyd, pa fodd y gwasanaethodd y cenhedloedd hyn ei diwiau. My fi a wna felly hefyd. Na wna di felly i'r arglwydd dy Dduw. Canys pob ffieithdra, yr hwn oedd gas gan yr arglwydd, a wneithant hwy i'w diwiau. Canys ei meibion hefyd, a'i merched, a losgasant yn tân i'w diwiau. Pob gair rwy fi yn ei orchymyn I chwi, edrychwch am wneithir hynny. Na chwanega ato, ac na thyn oddi wrtho.